Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na, ntawm no yog xib fwb Ceeb Laj nyob hauv tsev qhua ces sawv dua na. Uas hnub no yog peb uas kuj test peb program uas yuav uas cuv peb kho mob kho nkeeg tau ib lub hlis no. Ces peb kuj lees live from thiab yog peb kuj kawm tau ntau yam hais tias peb tsev neeg Hmoob los yog peb cov phooj cov ywg kuj ntshe peb yuav tsis tau txog level li no yom. Ces rau qhov tias peb thaum peb cuv npe mas sawv daws cuv thiab, tab sis thaum uas peb ho yuav rho npe no ces sawv daws ho tsis tuaj lawm thiab. Ho peb tseem rho tau koj npe kiag los koj yeej tsis tuaj uas tiv tam los tias rov qab tuaj xyuas seb puas rho leej twg laib npe thiab no yom. Ces hais no na tsoom phooj ywg sawv daws, kuv yog xib fwb ces kuv hauj lwm ntau ntau thiab ces Yawm Saub kuj xav hais tias kom kuv try tab sis zoo nkaus peb Hmoob tsis tau txog level no na. Ces uas hais no tsoom phooj ywg sawv daws nej txhob xav cas txhob tu siab. Tam sim no ces peb rov qab los nyob peb qhov normal qhov uas program lawm ces peb qhov uas peb rho npe kho mob kho nkeeg no peb muab uas temporary stop lawm na. Ces nws pem li cas yog npe no no ces yog leej twg ho muaj mob leej twg xav thov kev pab hauv tsev qhua cawm seej ces yeej rov qab hu rau peb. Yog cov nyob Meskas teb yom, ho yog tias cov nyob rau txawv teb chaws ces yeej kawg rov qab hu Facebook ua li peb muab hais rov qab ua li uas thaum ub ua thiab xwb. Ces uas thov kev pab tsis hais saib mob saib yaig saib nkeeg, kho mob kho nkeeg ntawd yom. Ces ob qho program peb tseem tuav na, qhov hais tias uas ib yog tias koj ho muaj mob muaj nkeeg txog qhov tias Meskas hais tias yus yuav nyob tsis tau lub ntiaj teb no lawm na yom, es ho xav thov kev pab seb yus puas nyob ntev li ntev tau thiab puas pab tau yus ciaj no ces qhov program ntawd peb tseem muaj thiab. Qhov program thib ob no ces qhov hais tias yog hais tias koj ho tsis ntseeg hais tias peb yuav pab tau no yom, ces koj ho tuaj uas try na. Tab sis lo lus try no mas nws kuj tsis tau pem tias tuaj sim dawb thiab xwb os, yog tuaj try peb yog peb ho pab tau koj tus neeg lawm zoo los yog ciaj lawm no ces thaum tias koj tau them peb tus khais thiab no na, ok. Ob qho program tseem nyob thiab. Qhov program thib peb tseem nyob no yom, ces yog uas qhov hais tias yog cas pes yog koj ua li yaj caib neeg hais tias koj ho ua hais tias ua tuaj tsis tau peb tus khais na. Nyob li teb chaws no ces coob leej ntau tus mas lawv nrog kuv tham mas ib yog uas tej tub tej ki lawv tsis pom li cov niam cov txiv pom yom, ces lawv kuj xav tias tej no xwb yog pab tsis tau lawv ces cov tub cov ki tsis kam pab thiab. Ces cov niam cov txiv tseem ntseeg mus cas los yeej pab tsis tau thiab no yom, nws tus kheej thiab. Ces uas yog leej twg ho uas tuaj tsis tau peb tus khais thiab ho tuaj uas thov kev pab tsis laib hauv peb hais qhov loj loj xwb na. No ces yog leej twg ho uas kam tuaj tham nws tej mob tej nkeeg, nws kev mob kev nkeeg no hauv peb tsev qhua cawm seej no es peb muab coj tso record tseg nyob hauv peb uas lub tsev teeb hawv thiab nyob rau uas peb qhov Facebook thiab YouTube no ces peb yeej tseem pab dawb thiab no ces peb program no tseem nyob na, ok. Nws tseem nyob tag nrho uas peb program no yog leej twg ho nyiam na, ok. Kev pab li ntawd hais cov qhov peb program no mas peb qhov uas pab dawb os. Qhov thib ib ces yog qhov tias yog tias koj muaj ib tug neeg es nrom siab dag nram hoo maum los yog tias nws nyob coma tsis tsim los no yom, es koj xav pab kom nws tsim los thiab kom nws zoo no ces qhov ntawd yog ib program na. Program thib ob ces yog uas program hais tias uas yog koj ho tus neeg ho uas nais mus hais tias tau ntshe pab tsis tau na los yog pab tsis ciaj na, es nws ho uas yuav tuag no mas muab hais no yom, ces yus ho tsis xav kom tuag thiab ces nais mus muab li hnub thiab hli rau nyob los xwb no ces ho xav tuaj thov kev pab los peb tseem pab dawb thiab. Tab sis peb pab ces kom uas dhau qhov ntawd pais li qhov nais mus hais yog tias nws ho tsis ua li peb Hmoob Suav yaj ceeb hais tias tsis tuag no ces tej zaum nws uas peb ho yuav pab kom nws zoo no ces uas dhau rau qhov nais mus kam nub rau nws lawm no ces peb ho yuav yuav khais, peb tus khais thiab no, program try os. Ces qhov thib ob no, ces program thib peb ces yog tias tsis muaj tub muaj ki hlub thiab yus tsis muaj nyiaj muaj txiaj li thiab no ces tuaj peb kho kom zoo thiab tab sis mas ho uas yuav tau tham nws tej mob tej nkeeg tej kev nyuaj siab txog plawv, tej kev txom nyem rau hauv peb uas qhov uas YouTube channel thiab peb qhov Facebook channel lawm. Ces uas peb uas ho muab yuav tso record tseg rau hauv peb lub tsev teeb hawm tias peb yeej kho cov neeg li ntawd tau 16 xyoo los lawm thiab no yom. Rau 16 xyoo tas no no mas peb tsis muaj ib tug kam tham na ces peb tsis laib ib qho record dab tsi li yom. Ces ua li ib co pheej tseem niaj hnub hu tuaj nrog kuv tham lawm tias niaj hnub muab hais tias uas message kuv no hais tias ua cas peb twb nyob tau 16 xyoo no lawv twb nyob tshaj 16 xyoo no ces lawv tsis paub peb no yeej vim qhov tias peb Hmoob mas peb very secret na, peb tsis xav kom leej twg paub txog peb li os. Kuv yeej hais ncaj rau nej tias 16 xyoo tas no kuv kho peb cov neeg nyob hauv peb lub tsev teev hawm no yom, coob heev na. Tab sis qhia nej hais tias cov mob es tuaj txog peb lub tsev teev hawm ces peb tau cov uas tw mob nkaus xwb. Ces cov neeg tuaj ces lawv yeej tsis xav pub neeg paub tias lawv muaj tus mob ntawd li na. Ces cov neeg tuaj ces tsuas nws niam nws txiv thiab nws tej brother sister thiaj paub xwb, dhau kiag pais rau uncle los yog tias niam hlob txiv ntxawm ces lawv twb tsis pub paub os, ces peb thiaj li tsis paub na, kuv qhia li na. Ces qhia nej sawv daws tias hauv peb lub tsev teev hawm no peb kho cov neeg nws muaj mob muaj nkeeg rau nws lub cev no mus kho tsis tau. Dhau pais ntawd ho cov mob cancer, mob heart problem, mob kidney problem, mob lung problem tej ntawd, mob ntshav siab ntshav qab zib tej ntawd, ntshav siab mas nws tseem thav mab das na. Ok, peb yeej kho tsis tshua tau ntshav siab ntau, qhov ntshav siab li mas yog vim koj muab noj over koj lub cev xwb yom. Ho ntshav qab zib na ces peb yeej pab tau cov neeg ntshav qab zib rau qhov tias no mas yeej tshuaj zoo heev lawm tab sis thaum nws cov ntshav qab zib na, ces yog tias nej tsis take care sab spiritual los tias nej tsis take care pab sab ntsuj plig los pab ces thwm hais tias ua li Hmoob yaj ceeb hais tias uas nais maum muab nais maum cov tshuaj zoo npaum cas los nej tsis zoo no na. Ok, ces peb yeej take care cov ntawd ntau thiab cov ntawd peb yeej ntseeg tias los sab ntsuj plig los thiab no na. Ok, so thaim no tsoom phooj ywg sawv daws kom sawv daws tuav tau ntawd na es xyoo no ces peb test me ntsis peb program no ces peb program no kuj zoo nkaus sawv daws kuj tsis tau interest npaum ntawd thiab peb tsev neeg Hmoob los tau yuav tsis tau txog level ntawd thiab ces peb yuav kho tus peb rho tau xwb na. Tam sim no kiag twb tau ob hnub, hnub no los yom, hnub thib ob hnub no lawm no mas yom, ces peb tus neeg peb kho ntawd los nws yeej tsis hu peb ho nws yeej tsis paub tias peb rho tau nws npe thiab no yom. Ces thwm tias yog zoo no no ces peb tseem rho ntxiv los ntshe yog zoo no thiab xwb ces kuv ua xib fwb ces kuv hauj lwm ntau thiab kuj ho tsis yuav muaj sij hawm yog niaj hnub los caum tus ub tus no thiab na. Ces thov txim no tsoom phooj ywg sawv daws ces peb muab program no stop thiab qhov es peb ib hlis kho ib tug neeg ib hlis kho ib tug neeg no na yom, peb muab stop thiab. Ces yog leej twg ho toob kas no los hu rau peb tsev khuam cawm seej, ho tuaj hauv peb tsev khuam cawm seej na ces peb lub tsev khuam cawm seej ces nyob rau xeev Minnesota nyob rau teb chaws Amelikas na. Peb tus xov tooj yog 612-298-4923, 612-298-4923 na. Ho nyob rau hauv Facebook ces peb yog hu ua tsev khuam cawm seej no na. Ho nyob tom YouTube ces peb hu ua tsev khuam cawm seej Temple no. Es tham no rau tsoom phooj ywg sawv daws es vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav ntsib kev noj qab nyob zoo, es kom 2026 no sawv daws muaj hmoo na mog, es ua dab tsi los raws siab xav, ua dab tsi los nce tes na, es sib ntsib dua na.